Өзі де айтады ғой, есімді қойған кезде дұрысынан қой деп. Өзі мен атымды да қойған кезде өзі қызық болған. Жеребе мен таңдаған кезде Иран ғайып деген түскен ғой, бәрі қарсы болған негізі Иран. Кім қойған негізі? Өте сирек кездесетін аттардың бірі ғой. Біз нағаш атам Иран ғайып Шах Аббас деген кітапты оқыған ғой. Сол Иран ғайып деп қоямыз деген. Мен бағыма ғой деп ойлаймын. Атымызда өзіміздің танылуымызға көп жерде бір жерге барсаң да өзіңнен бұрын атың барып тұрады. Ерекше есім ғой, я түрің айтыста танылу үшін. Ya atın erekşe bolu kerek, ya türün erekşe bolu kerek. Bizde ekevi dep atırız. Kudayga şükür türden, ya attan da.